Kha si ahcun keimah nih Pathian bia chimnak in ka van peh colh ko lai i tutan ah hmasa bik nak ah hi bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan serpiak ṭhantu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat ko seh. I tutan zongah Pathian bia chimnak caan ṭha ka hin ka hmuh ka ton ve caah hin a kan hruaitu kan pa le kan pastor te hna nan cung kai lawm tuk ti kha zeidang hlan ti van chim ka van duh i caan hi a sunglawimi thil a si i caan hi aho paoh nih kan tin khawhmi a si lo i tutan hi bantukin keimah hna nih ka van tin ve tikah hin mirang holh cun equip kan ti hnga ma ti hmailei i vei kar kan hlanak ah ṭhannak hi a kan bawmtu lam a kan hruaitu lam a kan onpiaktu a si lai ti kha keimah pumpak in ka zumhmi a si. I nan cung kai lawm tuk ti ti kha caan tawite van chim ka van duh i kha si ahcun caan zong a van kal pah cuahmah ko cang caah khan Pathian bia chimnak in caan van hmang ko hna usih law tuchun tuzan lei caan ah Pathian bia hmunkhat te i ruahṭi ṭhan ding in Bible caang ka van i thim hi khoika dah si ti si ahcun caang khat te lawng si lai i Johan thawngṭha dal hlei ruknak kha van kau hna usih law Johan thawngṭha dal hlei ruknak caang 30 le caang thumnak kha Pathian bia kan zate zohṭi dingin sawm kan duh hna. Johan thawngṭha dal hlei ruknak caang 30 le caang thumnak caang khat te kha kan zate Pathian bia zohṭi dingin sawm kan duhmi hna cu a si. Kha si ahcun kan van hmuh ko rua dah ti ka ruat i mit zong a ku ngai tu he ka hin kan president chimmi kha sila nizan ka he tiah ni tlang laka kan i pho le mi kel cun sio hna cai kan le kan chap le zeihmanh tleih ṭung lo ah makha nak vian a kan tuah le vei kei zong ka ba ngai lawng he tiah seh nan kal cuahmah lio ah zahmi bak ah hlan hoi ciamam le makha sau lak te kan zap le kanmah pahnih lawng kha ka ba ngai kei zong i ka mit zong ku ngai sia cun vei van exercise nak ah te van i ṭhangh nak kan kan zate Pathian bia hmunkhat te rel ti ding kan sawm hna kha sia cun Pathian bia an rel hna lai. One, two, three. Nannih nih keimah he nan i pehnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hihi kan chimh hna. Vawlei nih hin harnak an pek hna lai. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang, tiah ti. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Zaangfah tein thla ka van cam ta lai. Liangngannak le sunparnak khat in Pathian Bawipa hmasa bik nak ah na min thiang thangṭhat ko seh. Maw Bawipa, caan zeimawzat chung nangmah kan in thangṭhat hnu, chaw le va in nangmah biaknak ah Bawipa kan i tel hnu ah Bawipa tutan ah na kan chiahpiakmi na bia hrawm ṭan ṭhi ding in timhtuahnak Bawipa kan ngei. Bawipa na bia chimnak in nangmah nih sunparnak na co tiah na salpa Peter hmang Bawipa kan hmuh i Maw Bawipa na bia kan chim tikah hin nangmah nih sunparnak van co ṭhan law a ngaitu vialte hna kan caah Bawipa bawmchantu nangmah lei kar hlanak ah lam a kan hruaitu a si khawh nakhnga ding caah Bawipa thla kan cam. Bawipa fian khawhnak thlarau kan pe. Na cung kai lawm tuk na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Tutan ah hin hi Bible ca kan van relmi kong he pehtlai in a surlu bantukin ti vei van komh ka van duh i tutan ah Pathian bu hmunkhat te i hrawm ṭi ding in tlangtar bantukin van komh ka van duhmi cu a si ti si ahcun Khrih sinin a rami Khrih sinin kan tincomi daihnak timi kong he pehtlai in Pathian bia hrawmṭi dingin timhtuahnak ka van ngeihmi cu si. I vawleicung khua kan saknak ah hin suffering tiah kan timi lungretheihnak, vansannak, ṭah-ai hramnak, nganfahnak, a phunphun tam in tuarnak, lungfahnak zeizong vialte tam in tuarnak hi minung lei kan sinak ah hin ai ṭhen kho lomi kan sinak hi kan zate kan fiang dih lai dah te ka ruat i vawleicung vei research a tuahmi pawl vei statistically ti kan chim a si si ahcun Vawlei cung ah hin ti kum fatin ti hi minung 50 million tluk hi kum fatin ti kan thi kan lo peng e tiah research vawlei konglam a tuahtu hna research pawl nih hin an chim ning cu a si. I nikhat ah hin minung hi tingkhat le 70 reng lo hi nifatin te tuni in thaizing ah a thi hnga dingmi le a lo hnga dingmi hi kum nikhat ti ah hin tingkhat le 70 peng hi minung kan thi lo ning a si e ti an hmuhmi cu si. Nazi pakhat ah hin minung thong sarih le zali renglo hi atu pumhnak i caan kan hmanmi pinah a kal cuahmahmi pakhat, pahnih, pathum tiah nazi a kal cuahmahmi ah hin minung hi thong sarih le zali renglo hi nazi pakhat fatinte minung hi kan thi kan lo peng e tiah an hmuhmi cu si. Cun minute pakhat ti ah hin pakhat, pahnih, pathum tiah a kal cuahmahmi minute pakhat ti ah hin minung hi punghman tein 120 reng lo hi minung hi kan thi kan lo peng e tiah statistically in research pawl nih hin an hmuhmi cu si. Cu lawng si loin vawleicung khua kan saknak kan chuan i kan zoh ṭhan si si ahcun vawleicung ah misifak vei a harnak ram kan hei chuan i kan zoh ṭhan si si ahcun rawl ei tidin awk a ngei lomi thilohnak vansannak lungkuainak le a phunphun tam in tuarnak in a khatmi hi video in seh niucha kan relnak in seh an tem in tuarnak an nganfahnak zoh ah hin zaang an fak taktak zaang an fak taktak hi a si. I caan tampi cu keimah pumpak zong in biahalnak Pathian sinah ka ngei ve tawn i nangmah pumpak zong na si lai dak dah ti ka ruat. Caan tampi vawlei cung thil sining news keimah tawk in ka chuan ve i ka zoh ve tikah caan tampi Pathian sinah biahalnak ka tuah tawn cu a si ti si ahcun Bawipa zei ruang ah dah minung hi same equality living standard ai tukmi zei paoh hi a tlingmi ai khatmi sinak ah hin hmun na kan khuarter lo i zei ruang dah ai tuk te dirhmun sinak ah hin na kan chiah lonak zei ruang ah dah a si hnga ti hi Pathian hi voi tampi biahalnak ka tuah tawn ve mi cu a si. Kan pawngkam minung kan zoh hna tikah misifak nih an si hei fah khawh ning, a zawmi nih an nganfahnak le an tem intuarnak zoh ah hin zaang an fak taktak. Culawng si loin mirum dirhmun kan zoh tikah an rum khawh ning le an cawlcangh ning zoh hin a mak taktak a mak tak. Pathian hi a tak in pehtlaihnak kan ngeih lo a si si ahcun hi vawleicung thil sining nih hin Pathian hi a kan hlawtter khawh ko i hi vawleicung thil sining nih hin caan tampi cu Pathian hi hnulei a kan pialter khawh ko ti hi keimah pumpak in ka hmuh ning cu a si. Billy Graham kha nan theih lai dah ti ka ruat i Billy Graham a hawipa Charles Templeton tim pa kha nan theih lai dah ti ka ruat. Charles Templeton Charles tim pa hi American vawleicung evangelist ah hin number one top ah ai tel ve mi Pathian a hman tukmi pa thlarau tlau tlaihnak ah hin evangelist ah hin Pathian nih a hman tukmi pa a si. Asinain cu mi pa cu caan tampi nangmah le keimah bantukin vawleicung thil sining a cuanh ve tikah misifak nih an tem intuarnak he ti a zoh ve tikah caan tampi cu biahalnak a ngei ve tawn i a timi cu Bawipa zei ruang ah dah Africa ram te hna i Pathian vei Africa ram te ngakchia tete rawl ngei lo le ti ngei lo in an thih an loh cuahmah na hmuh ko hna Bawipa zei ruang dah na zoh sawh ko hna zei ruang dah na um sawhsawh i zeihmanh tuah loin Bawipa ziah na ṭhut i na dir sawhsawh ko e tiah Charles nih hin Pathian biahalnak a tuah vemi a si. Atheist a zumhnak a pialtak hlan ah hin cauk pakhat a ṭialmi cu zeidah a si ti si ahcun farewell to God tiah min a bunh a ti a sullam cu Pathian thlahnak kha Bawipa dam tein tiah Pathian a thlahnak cauk kha a ṭial i cu a cauk chungah cun scientific lei in seh vawleicung thil sining tampi a zoh tikah Pathian a deuhnak le Pathian a um lonak kha tampi cu cauk chung zong cun a langhter chihmi cu a si. I tu chun hin kan zate hi a konglam he pehtlai in amah bantukin kan cang kho lai ti kan nunnak ah chim awk a ṭha bak lomi thil a si. Atu Kawlram sining kan zate kan Kawlram sining hi chim lo awk a ṭha lo. A sining hi kan zate kan theihmi dihmi cu a si. Atu lo bang ahcun kanmah Laimi Chin miphun hmanh in mino tete mizeimaw an nunnak a liammi zoh ah hin ngaih a chia taktak i ram uknak ṭhat lo ruangah mi tampi cu refugee in hmun dang ka dang ah an pem i khua an sa i an tem in tuarnak zoh ah hin ngaih a chia taktak. News kan zoh si si ahcun zawtnak ruangah maw, community crime ruangah maw, pawngkam minung misual hna kuttang ruangah maw, motor in seh, thlichia in seh, tilet in seh, sungh zatlaknak nih hin minung a kan dawi ning le minung a kan den ning le minung he tiah a kan nenh ning zoh ah hin hmailei kan lamthluan kan hei cuanh a si si ahcun a mui tuk i mah hi ruang ah hin vawleicung secular philosopher pawl nih an chimmi cu a si ti si ahcun kan nunnak ah hin ti a biapi cemmi cu hi harsatnak vawlei caan tawite khua kan sak lio caan ah hin a biapi cemmi cu ti kanmah le kan si khawh tuk ning cio in happiness tiah kan timi mah le mah i nuamhnak hi caan kan hman khawh i kan kawl i kan si khawh tuk tein caan kan hman khawh hi vawlei kan nun hnawh chan ah hin a maru a hrampi taktak cu a si e tian ti. Cucu zei ruang dah si ti si ahcun daihnak taktak hi hi vawlei kan nunnak ah hin hmuh khawh a si lo i cu a hmun lomi vawlei harsatnak in a khatmi hmun khua kan sak tikah hin vei khua kan sak tikah hin zeitindah hi muihnak chungah hin daihnak kan hmuh khawh lai i hi muihnak chungah zeitindah kan i lawmh khawh lai, kan i nuamh khawh lai ti kha hi vawlei sinak nih a pek lo tikah hin kanmah le kan si khawh tawk ning cio in nuamhnak hi kan kawl i kan duh thimnak ah hin ai hngatmi a si tiah an timi cu a si. I Pathian minung hna, tuzan ah hin kan zate theihter kan duhmi hna le sawm kan duhmi hna cu a si ti si ahcun vawlei cung caan tawite kan nunnak ah hin vawlei mi nih daihnak hmuh khawh a si lo i vawlei cung thil ah kan kawl awk a si tiah an ti lio caan ah hin hi kan nunnak taktak ah hin daihnak tiah kan timi a tak in kan tinco khawhmi le kan hmuh khawhmi thil a si. Cu daihnak kan hmuh i kan nunnak hi kan tinco khawh nakhnga ding caah hin Baibal nih a kan cawnpiak ning le a kan hmuhsak ning hi zohṭi ding in biahmaiṭhi bantukin sawm kan duhmi hna cu a si. Si ahcun Baibal ca kan van zohmi kha van zoh hna u law verse by verse in chim awk a ṭhat lo ca khan cang khat nu cang khat in chim awk a ṭhat lo ca khan word study tian ti biafang pakhat hnu pakhat in kan zoh hna lai i cu biafang pakhat hnu pakhat cu keimah nih ka si khawh tawk tein fianternak ka van i zuam lai. Ha kan relmi Baibal cang kan van zoh hna selaw zeidah kan hmuh ti si ahcun Jesuh nih timi cu nannih nih ti keimah he nan i pihnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga tiah ti. Mirang holh cun lungdaihnak nan hmu e tiah ti. Hika zawn ah hin focus biapi deuh in van zoh ka van duhmi cu zei a si ti si ahcun keimah he nan i pehnak thawngin tiah Jesuh nih a timi biafang hi tuzan le hin biapi deuh in focus ka van duhmi cu si. Imrang holh cun hi Bible cang hin abide timi biafang a hman i abide timi biafang nih hin a sawh duhmi le a hei hlammi cu a si ti si ahcun keimah ah i pe u siloah keimah ah hmun u siloah keimah ah pehtlaihnak ngei u timi biafang khi abide timi biafang nih hin a hei sawh duhmi cu si. I cu kong he pehtlai in Bible nih a hlei hin Biakam Thar chungah hin Jesuh Khrih ah a bai, Jesuh Khrih ah ai pehmi, Jesuh Khrih ah a hmunmi, Jesuh Khrih he hi kan nunnak ah hin pehtlaih kan kan hohnak le a hrampi le cu Jesuh Khrih he pehtlaihnak kan ngeih hnu ahcun the benefits kan ti hnga maw ti Jesuh Khrih he pehtlaihnak kan ngeih hnu ah miaknak kan ngeihmi siloah laksawng tinconak kan ngeihmi hi Bible nih hmun tampi ah a van langhter i cu tampi a langhtermi hna lakah cun puanh pathum tein Bible caang hi kong, kong he pehtlai in ka van char hna lai i kan zate zohṭi ding sawm kan duh hna. Ha si ahcun Johan dal 14 caang linak chung kha kan zoh si si ahcun Jesuh nih timi cu a bai in mi tiah ti keimah ah hin i pe u law tiah ti. Zeruang dah Jesuh nih hin keimah ah hin i pe u tiah a kan sawm i a kan cawnpiaknak ruang si ti si ahcun a bai in mi keimah i pe law cucu thei tampi nan tlai khawh nak hnga ding caah a si tiah ti. I tuchun ah mi vialte nih hi kong he pehtlai in kan nunnak ah hin kan nunnak ah thlarau theitlai Jesuh na chimmi thlarau theitlai kan nunnak hi a tlai khawhnak hnga ding caah hin nangmah le keimah kan ṭuan i nangmah le keimah he tiah kan i zuam i nangmah le keimah he tiah thazaang kan chuahnak ah hin a si hrimhrim lo ti hi thazaang pe kan duh hna. Jesuh nih thlarau theitlai tiah timi hi hi kan nunnak ah hin he tiah ca kan cawn i degree sang sangpi kan lak i vawlei fimnak he tiah kan cawnnak le kan ngeihnak ah hin ai hngatmi a si lo i Jesuh nih thlarau theitlai ti a kan cawnpiakmi le a kan a kan hmuhsakmi hi nangmah le keimah thil ti khawhnak le ṭhawnnak ah hin ai hngatmi a si lo i amah Jesuh bakah a bai amah Jesuh Khrih bakah ai pehmi a hmunmi amah Jesuh Khrih he pehtlaihnak kan ngeih hnu lawnglawng ah hin kan tinco khawhmi le hi kan nunnak chungah hin a cang khomi a sinak hi hi Bible chungah hin fiang tein kan hmuh khawhmi cu a si. Tuchun ah mi vialte hna tuzan lei ah hin thlarau theitlai Jesuh nih a chimmi thlarau theitlai hi na nunnak ah hin tlai ve seh ti hi na duh ve mi a si maw? Jesuh nih vawlei cite bantukin a lu tiah a kan cawnpiak tikah hin na nunnak ah hin cu cite bantukin al i vawlei mi hna ca meiceu bantukin a ceu ve mi si i amah Jesuh Khrih ca hin tehte ṭha si hi na saduhthah le nai timh ve mi a si maw ti hi hal kan duh hna. Tuchun ah mi vialte hna cu Jesuh nih thlarau theitlai ti a kan cawnpiakmi le a kan hmuhsakmi hi Jesuh nih hin kan nunnak hi a tlai khawh nakhnga ding caah hin cucu na tuah lai khakha na tuah lai ti ka zeihmanh rian a kan fialmi um lo i thil pakhat te a kan fialmi si loin a kan sawmmi tu cu zeidah si ti si ahcun a bai in mi keimah ah hin i pe u law tiah ti. Zeruangah cu keimah he nan i pehtlaihnak thawng cun thei tampi nan tlai khawh nakhnga ding caah a si tiah ti. Pahnihnak, John kuat hnihnak dal khat caang kuanak chung kan zoh si si ahcun Khrih kong cawnpiaknak tangah te a bai tiah ti i peh loin lamdang a pialmi paoh cu ti Pathian kha a ngei lo ee tiah ti. Phundang kan chim si si ahcun Pathian fa a si lo ti zong chim khawh a si. I amah Jesuh Khrih he i pehtlaihnak hi a biapi tuk caah hin mah hi ruang hin thawngtha chim ti nai he tiah usa kan peknak a si. Mah hi ruang hin Bible study dana he he tiah Khrihfabu ah hin usa kan peknak a si. Mah hi ruang hin Khrihfabu nih hin cha school te hna he he tiah thazaang a pek i a hmai ai thlakpi mi a si. Cha school te hna he he tiah vei thazaang a peknak a ruang si. Cucu zeiruang dah si ti si ahcun cu Jesuh Khrih kong, cu Jesuh Khrih thawngtha kan chimnak le cu Jesuh Khrih thawngtha kan phuannak lawnglawng hi minung nih Pathian chungah a bai kan hmun i Pathian he pehtlaihnak kan ngeih khawh i Pathian he i hawikomhnak kan ngeih khawh nakhnga ding caah hin lam pakhat te lawnglawng Baibal nih hin a kan hmuhsak i a kan cawnpiakmi cu si. Amah Jesuh Khrih kong cawnpiaknak lawnglawng nih hin amah Pathian bak ah hin a bai Pathian he ai pehtlaimi Pathian chungah a um i Pathian he connection i pehtlaihnak i hawikomhnak kan ngeih khawh nakhnga ding caah hin Bible nih hin lam a kan hmuhsak cu si. Rom dal hra caang hlei sarihnak chung kan zoh si a fiang ngaingai. Paul nih van timi cu zumhnak cu ti Khrih kong kan hngalhnak in a si e tiah Pathian minung hna Jesuh Khrih ah a bai kan i pe i kan hmunh i pehtlaihnak nun kan ngeih khawh nakhnga ding caah hin mang in a si lo i Jesuh Khrih hi pehtlaihnak nun kan ngeih khawh nakhnga ding caah hin Bible nih lam pakhat te lawng a kan hmuhsak i a kan cawnpiak cu si ti si ahcun zumhnak cu ti amah Jesuh Khrih kong kan hngalh i kan theihnak lawnglawng ah hin a si ti. Cu ruangah cun Paul nih hin Rom dahra caang hleilinak chungah timi cu zeitindah mi zeimaw nih hin ti Khrih kong cu a phuan lo ahcun zeitindah a hngalh khawh lai ti. Cun cu Jesuh Khrih thawngṭha a hngalh lo a si si ahcun zeitin cun hen a zumh khawh lai? Cu thawngṭha a zumh lo a si si ahcun zeitindah mi pakhat nih hin Bawipa tiah Pathian min cu a au khawh lai e? Pathian minung hna Khrih kong cawnpiaknak lawnglawng hi amah Pathian he hin connection pehtlaihnak kan ngeih khawhnak a si i amah Jesuh Khrih thawngṭha lawnglawng hi amah Jesuh bak ah hin a bai kan i fonh i kan hmunh i pehtlaihnak kan ngeih khawh nakhnga ding caah hin one way lam pakhat lawnglawng, not two way lam pakhat ti lawnglawng Bible nih hin a kan hmuhsak i a kan cawnpiakmi cu si. Pathumnak, Galati dal hnih caang kulnak chung kan zoh si si ahcun Paul nih timi cu kei cu ti vailam cungah Jesuh Khrih he khenhchih ka si cang e tiah ti. Phundang ka chim si si ahcun Paul nih Jesuh Khrih ah vailam cungah kei Paul hi thah ka si cang, khenhchih ka si cang tiah a chimmi biafang nih hin ai hmaithlakmi le a focus mi cu zeidah si ti si ahcun amah Jesuh Khrih chung bakah a um cangmi nature a dirhmun a sinak, amah Jesuh Khrih chung bakah hin a bai ai khumh cangmi ai pehtlaimi pumkhat an rak sinak dirhmun hi Paul nih hin kei cu Jesuh ah khenhchih ka si cang tiah a chimmi biafang hin a sawh duh cu si. Tahchunhnak pakhat ka vun chim lai i Siahawi Cung Tum thawngtha ke ngai bal ngai bal lo cu ka thei lo nain Siahawi Cung Tum thawngtha a chimmi chung ka uar tukmi, ka lung a ka tongh tukmi, keimah le keimah remind kai pek lengmang mi cu zei a si ti si ahcun quote maw kha amah chim hi simi hi. Zei ruangah dah ti kan nunnak ah Pathian sunparnak kan pek khawh tawn lonak a ruang si ti si ahcun nangmah le keimah kha ti amah Jesuh Khrih ah hin mithi kan si kha kan rak i hngal lo i ti kan nun tuk caah a si e. Pathian minung hna Khrihfabu vialte hna tuzan lei ah hin hi siapa nih a chimmi biafang hi ṭha te kan zoh i kan tuaktan a si si ahcun a hmaan ngaingai. Caan tampi cu amah Jesuh Khrih ah hin ai khupmi a hmunmi amah Jesuh Khrih he ai pehtlaimi dirhmun kan rak sinak kha kan rak i philh tawn i amah Jesuh Khrih ah hmunh ṭung loin amah Jesuh i bochannak um tawn loin nangmah le keimah hi caan tampi cu kan ṭuan tuk tawn, kan i zuam tuk, kan ding i kan fel tuknak ruang ah hin maw caan tampi Pathian sunparnak pe tawn loin Pathian hi hmunhma pe tawn loin nangmah le keimah nih hin kan nunnak ah hin sunparnak kan co tawn i Pathian kan nunnak ah a ngeih a chiat i ai lawm tawn lonak a ruang si hnga ti hi caan tampi khua keimah pumpak kai zoh ah hin a ka ruahtermi cu a si. Pathian minung hna kan nunnak ah hin Pathian sunparnak kan pek khawh nakhnga ding caah hin amah Jesuh bak hi i rinh ko hna usih law amah Jesuh bak ah hin hmun ko hna usih law amah Jesuh bak ah hin a bai ai pehmi a hmunmi pumkhat a simi si ko hna selaw Jesuh he nifatin te kan nunnak ah hin kan nunnak ah amah Jesuh bak hi nawl ngeihnak pe hna usulaw nangmah le kei cu siahawi cungtum nih a chim bantukin mithi si hna usulaw kan chung i a nungmi tu hi Jesuh si law bia na chim ah nangmah biachim ti loin Jesuh bak hi bia chim si law na thilpuan nai hruk ei zeizong vialte na thil ti khawhnak ah hin nangmah lang ti loin amah Jesuh bak hi a lang i amah Jesuh bak hi kan nunnak i a cuan a si si ahcun Pa Pathian nih hin nangmah le keimah hmang in sunparnak hi a co hrimhrim lai ti hi Pathian minung hna a bai Jesuh ah ai fonhmi a hohnak a biapitnak hi Bible nih a kan cawnpiak ning le a kan hmuhsak ning cu si. Jesuh ah ai pehmi dirhmun a biapitnak hi Bible ca tampi kan char si si ahcun tampi um e ka van char ti lai lo e makha zawn ah khan ka van din lai i atu ka van charmi point pathum zawn khan ka van mak lai i zeruang dah kha vialte Bible cang ka van char hna na ruang si ti si ahcun Jesuh Khrih ah i pehtlaihnak ngeih a biapitnak hi biadawh kan kawl si lo i amah Bible hrimhrim nih hin Pathian thawchuah hnawhmi Pathian biafang Pathian kaan a hung chuakmi Bible hrimhrim nih hin Jesuh Khrih he i pehtlaihnak hi a biapi tuk caah nifatin te Khrihfa kan nunnak ah hin the most important things a biapi tukmi Khrihfa zumtu kan sinak hi the foundation amaru a hrampi taktak a sinak kha Bible hin voi tampi a kan cawnpiakmi le a kan hmuhsakmi a si caah kan si. Cucaah cun tunai Bible ca kan relmi cacang kan van zoh si si ahcun cu ruangah cun pei Jesuh nih hin tuzan lei hin amah he amah chungah a bai ai fonh i ai peh i a hmunmi Jesuh bak ah pumkhat si kan hohnak hi a biapi tuk ca hin Jesuh nih a kan sawmmi le tuzan lei hin nangmah le keimah sinah a kan kawh ṭhannak cu zeidah si ti si ahcun keimah he nan i pehtlaihnak thawngin tiah ti daihnak tiah kan timi lunglawmhnak daih nan nunnak in hnangamnak daihnak taktak hi nan hmuh i nan tinco khawh nakhnga ding caah a si e tiah ti. Tuchun ah mi vialte hna daihnak tiah kan timi hi bia sawhsawh a si hrimhrim lo. Vawlei cung khua kan saknak ah hin mi tampi nih cu bantuk daihnak cu an duhnak ruangah hin phaisa in seh, nawlngeihnak in seh, movement cawlcanghnak in seh, tahchunhnak ah CDM atu cawlcanghnak te hna, cun miphun in seh, mibu in seh, family in seh, cun mah pumpak nunnak in seh, daihnak, security of peace, daihnak taktak himnak kan nunnak i kan duhnak ruang hin a kenkip in kan cawlcangh kan cawlcangh cio i kan hawl cionak a hrampi ka si. American sal zuatnak a hrawktu hi mi zeidah si ti si ahcun Abraham Lincoln a si. Cacawng min cu kan theih dih lai. Abraham Lincoln he tiah vunrang mirang pawl nih minak pawl vunnak pawl ka he tiah an nehsawh ning hna, sal an tuah ning hna, vei treatment an pek ning hna, vei vei zeimaw caan nih an nu pawl kha nupi an i ser hna, an tlaihhrem hna ning, vei an tuah tho ning hna a hmuh tikah zu le vok le ar bantukin an tuah tho hna ning ka a hmuh tikah hin ai tuar kho ti lo i he tiah a nun chung vialte cu vun vunnak pawl nih luatnak an hmuh khawh nakhnga ding ca hin he tiah ai zuam i a donghnak ahcun amah nunnak tiang hmanh kha a liam i 1863 lio caan ah khan cu Abraham kan ruang cu tuahsernak ruang cun vei cauk kha cumh a si i sal luatnak vialte kha hrawh a si. Upat awk a tlak taktak. Martin Luther King kan theih dihmi a si. Martin Luther King nih he tiah minak le vunrang kalak ah silver right tiah kan timi equality ai tluk tein dirhmun sinak an ngeih khawh nakhnga ding caah he ti ai zuam i a donghnak ah cun cu a miphun hna caah cun a nunnak a liam i minung lei sinak ah cun upat awk a tlak taktak, upat awk a tlak tak. Culawng si loin atu kan umnak American ah hin nangmah le keimah kan him khawh nakhnga ding caah hin American pawl hi American ralkap pawl hi tingruk reng lo hi kum fatin te sorry tingruk rem lo hi ral tuknak hmun ah hin ral an tuk fate voi khat ah hin tingruk reng lo hi an thi peng e tiah nangmah le keimah kan him khawh nakhnga ding ca kanmah ai awh bak i a nunnak a liammi an si. Cu ahcun World War II hei ti te hna, Vietnam War hei ti te hna, Korean War hei ti te hna, Mexican War kha vialte ralkap a thimi kan van fonh hna si si ahcun America nih hin nangmah le keimah kan him khawh nakhnga ding caah hin over million reng lo ralkap pawl hi kanmah ai uh bak i kan himnak daihnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah hin a nunnak a liammi an si i upat awk an tlak taktak upat awk an tlak tak. Atu lio kan dirhmun le bang ah hin cun kan Kawlram cu van kir ṭhan ko selaw kan Kawlram ah hin atu le bang ah cun minung 700 reng lo an thah cang hna ti an ti. I atu le bang cu kanmah Chin miphun minung hmanh mino tete an thah hna ning zoh hin ngaih a chia taktak. Tuchun ah hin kha vialte an tem intuarnak a phichuak ai hmaithlakmi cu zeidah si tiah kan ti ahcun daihnak tiah kan timi kanmah Chin miphun hin kan hmuh i kan tinco khawh nakhnga ding caan a hrampi cu a si. Vawleicung thil sining hi ṭha te kan zuan kan chuan i ṭhut bu tein kan lu kan i domh vai lungfim tein kan ruah taktak ko si si ahcun ziam he vawlei cung hin ka chuah hnga ziam he Pathian hin a ka ser hnga Bawipa zeirung am he hi vawlei cung harsatnak a khatmi ah hin na ka tlauter ko lo Bawipa why why a ziam he a ziam he tiah mah le mah questioning biahalnak in a khahnak hmun vawlei ah hin khua a sami kan si. Mi tampi nih hin miphun in seh, family in seh, pumpak in seh, cu daihnak kan hmuh i kan tinco khawh nakhnga ding caah hin he tiah a phunphun tem in tuarnak hi kan ton a hau tawn i zeimaw caan cun nangmah le keimah zong kha kan kut cung te a ummi kan sian to kha zeimaw caan cun kan samh tawn kan hlawt a hauh zan caan zong kha tampi um i zeimaw caan cun kan tai sawm zong kha kan van i sawmh ve i hmailei ah nor kan hauh caan zong kha um tawn i zeimaw caan cun kan nunnak tiang hmanh kha pek a hauhnak hi a tampi kan pa le kan nu le tin tampi nan fiang lai. Hi kan fian khawh nakhnga ding caah tahchunhnak ka van chim lai i atu i CNF pawl an cawlcangh ning he ai lo tiah ka ruat. CNF pawl nih he tiah vei kanmah Chin miphun hi daihnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah he tiah ralkap bu kha khawmh in a zuam. A si khawh chung in mino tete patling a simi pawl kha he tiah ralkap bu chungah khawmh an i zuam hna. Phunphun bia ṭha ṭha an chim. Ramdang ummi hna nih CNF pawl nih vei hriamnam an neih an neih khawh nakhnga ding ca kan si khawh tuk cio in financially financial lei in si khawh chungin donation bawmh cio a si. Kha vialte nih ai hmai thlakmi le kha vialte a hrampi cu zeiruang dah si ti si ahcun mibu family miphun mah pumpak cio kan nunnak ah hin peace tiah kan timi daihnak taktak hi kan hmuh i kan tinco khawh nakhnga ding caah hin ai hmaithlakmi cu a si. Ka palh lo si si ahcun Pathian minung hna tuzan lei caan hin rami vialte hna daihnak tiah kan timi hi bia sawhsawh a si lo i cu daihnak cu pei aho paoh nih kan nunnak ah hin kan first priority kan duh bikmi kan kawl bikmi le chunchun zanzan in he tiah kan kawl bikmi a sinak kha Jesuh nih cun fiang tein a hngalh i Johan dal 16 caang 30 le caang thumnak chungah cun Jesuh nih cu kan kawl tukmi kan duh tukmi kan nunnak i biapi bik ah kan chiahmi a sinak kha fiang tuk in a hngalh caah hin a kan sawmmi cu a bai in mi keimah hin i pe u law ti zeirungah zeirungah keimah zeirung dah keimah hin nan i peh lai nak a ruang si kei zeirung dah kan sawm hna nak a ruang si ti si ahcun cu keimah he nan i pehtlaihnak thawng cun daihnak kha nan hmuh khawh nakhnga ding caah a si tiah Jesuh nih hin a kan sawmmi cu a si. Pathian minung hna kan nunnak ah hin kan nunnak ah hin thazaang pe kan duhmi hna cu Pathian a kan khamh tikah hin kan i nuam peng lai ti Pathian nih zeitik hmanh ah bia a kan kamhmi a si lo. Zumtu kan si tikah hin kan rum peng lai ti hi zeitik hmanh ah Pathian nih hin bia kan kamhmi kan si lo. Zumtu kan si tikah hin kan hlawh a tling peng lai, nai nuam peng lai, nai lawm peng lai ti hi zeitik hmanh ah Pathian nih hin bia a kan kamhmi kan si lo. Bible ca kan relmi ka ṭha te kan van zoh si si cun amah Jesuh bak nih a timi cu zei a si ti si ahcun vawlei nih hin ti harnak an pek hna lai ee. Pathian minung hna Jesuh bia a si. A hmaanmi a si. Zumtu kan can tikah hin na rum lai ti hi Pathian nih bia kan kamhmi a si lo. Zumtu kan si tikah na nunnak ah na hlawh a tling lai ti hi bia kan kamhmi a si lo. Zumtu Khrihfa kan sinak ruang hin kan cancer zawtnak in kan dam lai i kan zunthlum in seh a phunphun kan zawtnak in kan dam lai ti zeitik hmanh ah kan biakmi Pathian hin bia a kan kamhmi kan si lo. Mathai dal hra 22 nak chung kan zoh si si ahcun keimah ruang hin ti vawlei nih an huat hna lai ti. Mathai 29 24 cang kuanak chung keimah ruangah hremnak nan ing lai, thilonak nan tong lai i miphun hna nih zeimaw caan cun an in hlawt caan kha a phan lai ti. Luk 21 nak cang 11 nak sinakok ah an in chuahpi hna lai i thong an in thlak hna lai, cun uktu bawi hna sinah khan an in chuahpi hna lai e ti. Mathai dal ruk cang cang thumnak kha vialte kha zei ruang ah dah an tuhnak a ruang si ti si cun vawlei nih hin keimah hi an ka hlawt cang caah a si ti ti. Pathian minung hna kan nunnak ah hin a fiang cemmi cu harsatnak nih hin harsatnak, lungretheihnak, suffering tiah kan timi lungkuainak, lungrawhnak, temintuarnak, sungh zatlaknak nih hin nikhat khat cu a kan phak ti lai i kan nunnak hi a kan den ti lai i zeimaw caan cun kan nunnak a kehkuai dih cikcek in a kan tlunh te lai ti a fiang cem mi si. Kan nunnak ah a fiang lomi tu cu kan suh si sel te na he a kai la ti a fiang bak lomi si. Kan nunnak ah a fiang lomi cu vei kan ngan a dam la le hi catang ṭha ṭha kan hmu kan fale ti mi ṭha ṭha an i chuah ti kan nunnak a fiang lomi si. A fiangmi tu cu na nunnak ah sungh zatlaknak a tong lai, vawlei nih harnak an pek lai ti ti Jesuh nih a van timi cu sihmanhsehlaw te a bia a van pe ṭhan cu si ti si cun ṭih hlah u ti, zeirungah vawlei cung sual ṭhawnnak vialte cu ka tei dih cang ee ti ti. Jesuh hi zakhat ah zakhat Pathian tling a si lawng khi si loin zakhat ah zakhat minung tling a si ve i minung nih ka vei kan nunnak ah biapi cem ah kan chiahmi thil hna le kan kawl bikmi thil hna le minung nih kan nunnak hi kan duh bikmi thil vialte hi Jesuh nih hin fiang tein a hngalhmi cu a si. Tuchun ah hin Jesuh nih hin amah ah i pehtlai dingin a kan sawm tikah hin Jesuh hi minung lei sinak in vei biaduh a duh ruang le vei bia biachim a duh tuk ruang bia a chim sualmi khi si loin minung kan sining vialte kha ai hrawm dih cikcek tu Pathian a si. Minung nih kan herhmi thil vialte kha a dih um cikcek tiangin a chep i a dap dihtu Pathian a si caah hin kan nunnak ah kan herh tuk, daihnak kha kan duh tuk, kan kawl tukmi, chun chun zan zan in kan i buaipi tukmi a sinak kha Jesuh nih fiang tukin a hngalh caah hin a kan sawmmi cu ka fale hna, keimah ah hin van i pe u, zeirungah cu keimah he nan i pehtlaihnak thawng cun daihnak nan hmu lai ee tiah a kan sawmmi cu a si. Minung kan nunnak ah hin kan huat cemmi cu mah sining i hrawm ṭung lo i experience ngeih ṭung loin midang sinak ngeih ṭung loin mi kong ceih hman tuk hi minung sinak kan huat cemmi cu a si. Leadership lei zong a si, hruaitu hna nih hruaitu hna, sorry, hruaimi hna nih hruaitu hna kan ser kan soi hna tik an thin a ha. Zeirungah hruaitu a harnak kha kan hngalh piak hna lo caah a si. Cu ve bantukin cha school zong a si. Vei midang hna nih cha school siasiam an soi hna tikah an thin a han. Zeirungah cha school siasiam ah a harnak experience kha zapi nih khan kan theihpiak hna lo caah a si. Cu ve bantukin mah pumpak problem piahtana kan tonnak zong ah hin kan nunnak zong ah hin midang nih a kan soi tikah kan thin a hang. Zeruangah midang nih hin ka nunnak hi ka tonmi ka kehkuainak le ka lungretheihnak le ka vansannak ah midang nih nan ka hngalhpiak lo caah a si. Tuchun ah mi vialte na biatlang ka van tar si si ahcun minung kan nunnak ah hin kan tuar khawh lo cemmi le minung kan nunnak ah hin kan huat cemmi cu midang nunnak sinak theih ṭung lo i kan kong ceih a hmangmi an si. Asinain tuchun ah hin Jesuh nih a bai in mi keimah ah van hmun u, keimah he van i pehtlai u, keimah he pumkhat kan si lai tiah a kan sawm i a kan auh tikah hin Jesuh nih minung kan sinak kha ruah pedop in a chim sawhsawhmi khi si loin Jesuh hi zakhat ah zakhat Pathian tling a si lawng khi si loin Jesuh cu minung pachung bakin a hung chuakmi minung sinak vialte kha ai hrawm dih cu Pathian a si caah hin na piahtana kongah Jesuh ai palh kho lo i kan tonmi harnak kongah Jesuh zeitik hmanh ah ruah pedop lo pin bia a chim bal lo i Jesuh nih kan harsatnak le kan lungretheihnak vialte kha a hrawmpi a kan duh i a kan temintuarnak vialte kha bawmh a kan duh caah hin tuchun ah hin kan zate a kan sawm i a kan auh duhmi cu a si. Hlabu i ka duh tukmi cu a si ti si ahcun kan hawi ṭha a simi Jesuh kan lungretheihnak le kan vansannak vialte kan chim a si si ahcun a ṭha dah ngai tiah ai ṭialmi hlabu ka si. Keimah pumpak zong in ka tonmi hla a si. Minung lei sinak in chim tlak lo tete lungretheihnak kan ngei tawn ve. Kan siangkainak ah seh, kan rianṭuannak ah seh, a phunphun kan cawlcanghnak ah hin lungretheihnak kan ngei tawn ve. Cu keimah pumpak in ka lungretheih lio caan ah, ka ngaihchia caan ah, ka si a vangh lio caan ah hin aho sinah dah bawmhnak ka hal tawn i aho i dah mitthli he ka ṭah hnawh tawn ve i aho i dah ka sawm bik cemmi a si ti si cun kan hawi ṭha a simi Jesuh a si. Pathian minung hna kan Bawipa Jesuh hi kan Pathian a si lawng si loin nangmah le keimah kan ca hin kan hawi ṭha a si. Rick Warren a chimmi ka philh khawh lomi cu zei a si ti si ahcun tell God every little problem that you have in life tiah ti. Pathian Pathian kha na nunnak i na retheihnak a fa cem na timi zong kha chim law tiah ti. Caan tampi cu a vei kan kan retheihnak te hna cu chim tlak lo si, ningzak in kan ti, kan nu le pawl an mang kun ningzak in kan retheihnak cu chim zong hau lo kan vei kan Pathian kha kan chim tu kanmah tu nih kan he tiah kan tem in tuar tawn i Rick Warren nih a kan sawmmi le a chim cu a si ti si cun na piahtana nih hin ti a fa bik na piahtana hmanh hin zan it kho loin an tuah si si cun Pathian sinah chim awk a tlak bakmi piahtana a si e tiah ti. Pathian minung hna kan Bawipa Jesuh Khrih hi nangmah le keimah kan ca Pathian a si lawng si loin nangmah le keimah kan hawi ṭha a si. Kan piahtana a fa bik kan timi zong mi zong nih hin lungretheihnak a kan pek sual a si i zan it kho lo a kan tuah a si si ahcun Pathian sinah chim hna usih law Pathian hi bawmhnak sawm ve hna usih ti hi sawm kan duh hna. Jesuh nih Johan dal 16 caang 20 le caang ruknak in 27 nak timi cu cu ni a phak tikah cun ti ka min in ka pa kha nan hal lai ti, keimah nih kan halpiak hna hna lai ka ti lo ti tiah zindah zindah ti, zeicahtiah ka pa nih cun amah hrimhrim nih khan an dawt tuk hna caah a si e ti. Kanmah tein Pathian he kan chawnh khawh. Kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin kanmah tein Pathian he connection pumpak tein Pathian he pehtlaihnak kan ngei kho. A hlan ahcun Pathian he mah tein chawnh khawh nga lo. Tlangbawi nih Pathian kha kanmah aiawh ah rak biak piak a si, rak chawnh piak a rak si, rak nawl piak a rak si. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih kan hawi ṭha a simi Jesuh nih hin vailam cungah a kan limpiak i vawlei cung sual ṭhawnnak vialte kha a kan teipiak dih cang caah hin nangmah pumpak tein na lungkuainak hi Pathian sinah na chimh khawh. Nangmah pumpak tein na lungretheihnak, na vansannak hi na hawi ṭha a simi Jesuh sinah hin na chim khawh. Pumpak tein Pathian he kan chawnhbiak khawh i kan nawl khawhmi a si. Mathai le kul riannak chung Jesuh nih a kan sawmmi cu ngaihchia lungrethei ummi vialte hna, rethei le thilri mi vialte hna ka sinah ra u. Zeiruangah dinnak le daihnak kan pek hna lai e. Tuchun ah mi vialte hna na nunnak ah zeidah na thilrit a si? Zeidah na nunnak ah zan it kho loin an tuahtu a si? Lungretheihnak na ngei sual maw? Na ngaihchiami um sual maw? Zei, zei bantuk harsatnak dah na nunnak ah hin an denmi a si? Kan hawi ṭha a simi kan Bawipa Jesuh Khrih hi kan chim i Pathian sinah bawmhnak kan hngal a si si ahcun kan Pathian hi nangmah le keimah a kan daw tuktu, a kan care tuktu, a hnakar a kan tanh pengtu Pathian a si caah hin Pathian kan au tikah hin kan au nak aw nih Pathian hi a ṭhutter sawhsawh kho lo i nangmah le keimah caah hin zeitik caan poah ah ready tein timhtuahnak ngei bu te he a um peng zungzalmi a si. Tuchun ah hin kan zate Pathian an sawmmi hna cu keimah ah van i pe u. Zeiruang dah keimah ah nan i peh lainak a ruang a si ti si ahcun daihnak nan hmuh khawh nakhnga ding caah a si. A bia kan theihmi Pathian nih thluachuahnak kan pek pe ko seh.